Pa análisis i opinion, entrevista ku pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku ophetividat ta nos mishon i nos vishon, entrevista ku polítika, farándula, aktualidat, entrevista ku honrando bo konfiansa, entrevista ku. Donan, felis anochi. Entrevista ku awor ki trai for di Landhuis Vredenberg. Awe par, Partido par ta presentá su lista di kandidato oficial. I nos ta kilan un ratu pa laga nos bai un live pa nos hendenan mira e ambiente tambe di parti. Manera semper, paristanan. Keremi, ma bai un parti esaki ta otro. Parisanan semper ta keda marka nan mes komo hendenan ku ta hopi mas trankil i anto nos tin ku bisa esei, ami sigur lo bis'é. Pero huntu ku nos, promé ke bai prigi piesa, nos tin lider polítiko, señor Quincy, Quincy Gregory. Quincy, kon ta bai? Bon nochi, felis nochi tur Dona tambe. Un placer, welkom den nos kas. Studente por mira un ambiente trankil, dushi di hende kontentu. Mi tin ku bai keda tantu luto djis, pero dushi ambiente. Ami probecha awor aki. Pues si, e opkomst, kon bo ta hañ'é? Masha dushi. Esaki ta loke nos a konta riba dje. Un ambiente yen, karanan kontentu. Mi tin ku bisa Hopi kara bieu tambe. Kara bieu biniendo kas bek. Mi tin ku bisa sumamente kontentu di mira un hende manera e diputado Mike Willem aki den nan. Pues un característico si mi tin cu bisa Paristanan biniendo cas bek, anto es pa mi ta nada mas contento. Y mi ta mira e ta refleha aki den. Bueno, di nan mi cana cu bay pica un pieza cu bo señora. Bon, Jonas, bo sa ta mirando ki nan tur e Paristanan, tur nos hendenan mas. No worry, bo siente mi rende so awa bo. Pone bo mes bo mira kontentu, no se yen yen aki na nan tur panista di kurason. Tilelay Peter, esun ke nomber mas dificil riba lista, candidato number 10. Mi ta conta biaha cu boso sosten sigur sigur. E pelea, e bataya ta dificil, pero na final di dia Kòrsou merece lidernan integro y capaz y prepara. Gobernacion, rumannan, ta un tarea serio y ta algo ta rekeri hende serio pa haci. Dus, nos ta conta cu bosan. Danki mi brother, exito pa bo. Si, mi ta sigui ke live un rato. Vaina na mira ambiente no. Anto vooral e cara bieu nan kiri. Líder político ta bin cu su prome pieza. Líder político ta bin cu su prome pieza aki. Nos puesto di ceremonia. Vivo! Levanta, levanta! Nos a wara líder político awor aki pa e bai pidi su prome pieza. Ahora nos yama e prome pieza oficial di campaña. Bon sigur. Ami cana cu Wendy un rato aki. Nos mira tur e caranan. Don Mike Pueblo tambe tin nan. Nos mira e nan. Chico Cruz tambe ta cu nos aki nan. Bonita nochi pa nan. E wak homber ki ta baila. Ai, ai, ai. Ito, pero, Bon bini, bon bini akinan. Nos ta live den riba entrevista ku Kerry no konosé con Eric. Ambiente ta great. Durante bo ta mirando akinan, ambiente ta hopi great. E lider politico bailando. Nos pasa wak e mas nos mira. Akinan tin den polis nos ta bisa zware patruya. M'a mira cara nan bien week ahí. Eh, m'a mira nan, m'a mira nan. Tanya, hopi, hopi great. Éxito como ta ruman. Entrevista pa un rato. Dr. Mary, nos amiga tambe como ta bai. M'a mira bo ta para casi. Sí. Mi sa ke bo di for di sienta kada bes. Amigo di nos, amigo da mi Luigi Gonda. Tremendo, no? Hopi hende puntra mi, hopi reaccion, Luis, dikon bo no ta ei? Pasobra mi tin mi responsabilidad como docente den dia, anto riba p'esei mi no por tabata ta ei presente durante di e entrega di lista, pero Alex mi ta ei presente awe den e momento cu tin cu a presenta e candidatonan, pues p'esei bo ta mira mi tambe awe nochi. Hopi bon ambiente, sano, hopi hende. Interes ta grandi fuerte e fin electoral mas Ke men, awor ki bo ta den gran forma, 30 seca, bai ta bai. Ready, danki. Bo sa kaba, nos ta nos ta ei papito entrevista ku Seis den tur skina i awe nos ta den skina di Park. Feliz anochi, feliz weekend ruman. Bon, danki. Amigu di mi amigu, Luis. Santo mira ki dana, tur hende ku ta ei awe. Saludos, saludo bai. Bon. Ah, nos tin señor Cabara tambe ku nos, ki pinta den skina ki seka dje. Nos ta live riba entrevista ku Konta. Bon, bon. Bon nochi. Bon nochi. Ta seguro que gobierno ta kuminsá komen. Regulando ya. Tra, sí. Un bey. Sí, a mi ta drumi. Konta, konta pa ke ke preparashonnan. Konta komo ta mira e opkomst awe. Ah, mi ta mira positivo, mas o mas bon. Es mas, mi ta kere awor ku hopi hende ta bai mira un lista di par ku yen kara mas yòn, dinámiko, ideanan nobo, un approach kompletamente diferente, mas enfoká ariba loke ta bienestar di hende, anto loke ta famia, ekonomia familiar. Anto esei ta e puntonan ku mi ta kere ta super interesante, spesialmente awor aki na Kòrsou kaminda tur hende por ta eens ku e kosto di bida awo a bira demasiado karo. Vivienda, kuminda, gasolin, tur kos ta masha Awor masha si bo ta karo. gana 5000 euro ta pober bo ta. E koe no ke men nada, e koe no ke men nada. Ke men einan loke par ta bezig kuné ta kon pa pone mas sèn den saku di tur siudadano di Kòrsou. No importa, no ta un grupito, tur ciudadano, tur hende tin cu haya mas saco den nan, mas cen den nan saco. Anto e coy tin tin solucion, ke men nos tin cu cambia loke ta e henter e sistema di belasting cu nos tene. E propuesta di par ta bin pa elimina loonbelasting, elimina OB, anto reduci, anto pa make sure cu tur hende ta contribui, pero tur hende ta contribui menos. Ora cu ta un grupito chikito ta paga, anto mayoria no ta paga. Pero ora cu nos tin cu distribui e foye, nos no por laga un porcentahe solamente ta carga tur e peso di e pais, esey no por. Sigur, sigur. Keda pendiente ku invitashon den un programa di nos tambe. Ya bo ta splika tambe mas mihó pasobra mi ta mira ku bo tin bastante kos, bastante idea. Sí. Bo ke pa nan pasa pa e votadó i konan i no leu kastela manera tin un dei ta papiando ku hende, ta papiando ku hende hasi minimum loan. Nee, sa, de 5 mil e siete, 2000 y pico. Wak, wak, nan ta leu kastela, tipo de. Ta palabra na net. Pero bo tin cu tin un sistema structural, sistematico, pa reduci e gastonan di belasting cu nos tin cu ta causa un inflacion ireal ariba nos isla. Correcto. Pa ami ta para pa economia, turismo y trabou. Pa profesionalnan, pa empresanan por crece, pa trabou, trahadornan por haya mas oportunidad pa crece tambe, anto pa pone mas cen den saco di hende. Wel bon, Gatim, éxito. Nos ta keda den contacto cu bo pa un programa oficial. Bon, feliz anochi. Sí, el a yama 38. Shonal, nos a yega no final di nos broadcast. Nos a pasa un rato pa tur hende mira con e ambiente ta na park. Un ambiente tremendo ta. Bo ta mira paristanan di ku tempo a yega. Nan ta simpelmente bin bek kas. Manera nos a bisa, Mike Whelan, Oscar Castillo, mira diferente di karanan ku basikamente no tabata bin ku e barba, pero nan ta ei bek i nan ta biniendo kas. Lo mester algu ta pasando. Un felis anochi pa boso tur. Akinan nos ta mira dos hoben tambe ku ta hasiendo nan trabou great. Nos ta apoyá nan kompleto. Tambe mi ta papia ku nan si den price pa nan ta mi ruman. Bon, nos entrevista ku. Entrevista ku, ok. Bon, mi ta mira bo ta hasi algun reportahe. Na mi bisa bo, nos ta sostené tur tur hoben ku ta hasiendo e tipo di kosnan aki. Ken bo ta, kiko ta bo page, etcetera, etcetera. Paso ta yega un kaminda ku nos tin ku papia ku hoben tambe riba nan trabou ku nan ta hasiendo. Konta mi. Sigur, sigur. Ami ta Roel di Prins y mi ta un life coach. Mi ta persona ku ta kana bai diferente eventonan do hasi hendenan pregunta tokante bida, kosnan serio. Anto despues ki bo ta hasi traha un reportahe di esei? Kiko ta e kosnan ku ta liña kòrá den tur entrevistanan, etcetera, etcetera, pa bo mes durante tur eseinan? Si mi ta wak nan opinionnan ki nan tin di bisa tokante e diferente preguntanan ku mi tin, anto di mes mi tin mi meta pa ku e entrevistanan kual ta konsiguí nan riba topiconan hopi importante, hopi interesante pa bida. Anto tambe tin un academia cu ta riba caminda mi tin di bisa ta desaroyo a base di desaroyo propio pa yuda hende na realisa nan soñonan. Ok, mi ta tene kòrtiku pero mi ta bai keda den kontakto ku boso. Mi ta tuma su number di pa boso entrevista ku tei pa nan tambe. Camino nos ta promove, nos ta promove tur hende y bo por verwacht invitacion tambe si camina Radio Mas un di dianan cu ta bien aquí pa nos papia generalmente di tipo di cosnan aki cu hopi bende ta bisa ay e hobennan aki ta tuerken ta tuerken cu bebe rom cu eno si pero nos tin otro tipo di hoben. Masha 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 danki. Bon, Shona Angel, Angel. Shona masha masha danki pa boso sintonia. Bosan por sigui wak esaki libremente of ya manera bosan ta bon riba YouTube. Riba nos kanal mes i tambe riba di tur un poko. For di Landhuis Vredenberg, Angel Petronilo ku bosan ku entrevista ku felis anochi i felis wikènt. Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Politica, farándula, actualidad. Una nobo confianza.